Okay. Sisi? Yeah, kuthiwa bekho abantu bekhalaza mhlambe besithi khawucacisa uba kwenzeke ntoni apha endlini. Kwenzeke ntoni ke mnasekhaya? Bhuti wam mna kokuqala ndinguthotyelwa amaseti semzini wam apha. Into enzekayo kunge-27 late. Mna ke ndingumntu oklinikha kwa-9 iklinikhi yam ndizihamba phaa. So ibiyi-date yam ngengomso. Ndayolalela kwelaa cala kwa-9 kuba ndifundileqa ityhu for phaa eklinikhi kwa-9. Yeah, kuyavuka. So kuthe phaa ngo-2:11 kutsho ifowuni utata lo ndihambele kuye apha kutsho ifowuni. Itsho le fowuni okokoko ndiqonda heyi iyandithukuthezela. Ndithi ke mna ke hayi mani khawubambe ifowuni. Abambe ke ifowuni. Ndimve xa endikhwaze esithi Snow, kuthiwa kuyatsha endlini kuwe kwa-1. Heyi ndothuke. Ukothuka kwam ndibe sendithi makhandibalekise ndiyotsho endlini nyhani. Exesha uhamba apho ushiye bani? Ndishiya abantwana bam amabini, uSiphe noluyolo. Bangakanani? Una-21 uSiphe, uluyolo una-17 years. Okay, so badala, yeah. So into enzekayo ke ngoku Ubaleke uze. ndibaleke ndize. Xa ndifika nyhani i-fire brigade seyikhona iyacima. Ndithi ukwehla kwam emotweni ndithi indawo ndibone uluyolo lo mncinci. Ndibe sendibuza kuye uPhusiphe athi ubelekiselwe esibhedlele. Ndithi imoto mayindise ndileqise esibhedlele. Nyhani kube kusokufika usista wam andithathe siyotsho esibhedlele. Xa sifika phaya ndifika umntana ulele usezintlungwini uyakhala uyaqaqanjelwa. Ugqonyiwe apha ngezantsi. Apha ngentla unxityiswe inayithi. Ndiqonda uba okay mandiqale andibone umntana uba ndikhona. Athi ugqirha hayi khasiphe nje ithutyana ndifuna uhoya yena. Ndiqonda mandiye kwaba bebamzisileyo. Ndithi hayi mani kwenzeke ntoni? Kuthiwa isitori saziwa nini ngamantombazana amabini alapha enext door, abantwana nabancinci kule age yabo. Kwenzeke ntoni? Bathi hayi thina sibukele i-TV apha ekhaya phaa pa-10 to 11 sibukele i-TV. Imoto ke eza apha kum endlini iyabonakala iilayitsi zayo apha enext door. Okay. So le moto bathi bayivile isawundi yemoto imisa, and then umisa kwayo bava ukugqashigqasha. Caba lo mntu uyabaleka uza apha eyadini. Caba ke ngokubona uthi bave nento esithi gqum apha endlini. Xa bephuma babeqoba umlilo, imoto yona ibaleka njengoba ibijonge ezantsi izowujika apha ezantsi uba ibaleka isenyuka again. Bathe besithi bayithi tshe inyuka le moto imhlophe phofu ke ibonakala iphaa because seyinyuka ibiyabaleka. Balantuka baze baqonda Thixo xa umlilo unjena bacinga uyoyo noSiphe. Uthi ke ngoku lo intombazana unwabi uthi aqonde uyabona uba kukho egingqisayo apha emnyango ngaphakathi. Uthi uzama uvula ucango lulokhile. So into ayenza wakhaba ucango wapoqa owokuqala lo mncinci. Lo mncinci ngoku ufuna ucinga ubhuti wakhe ngaphakathi. Ubhuti wakhe uthi ndibangakhangela indawo ophuma umsika umnyama akaboni uba akho ndawo yophuma ubuyangqubeka qha eleka. Uthi kwacaba ke ngoku uyaziva uyaphelelwa waqonda hayi makahlale phantsi because ngoku uyazibona uba uzawutshela apha makasikanye atsheke bhetere. Like azothi ke ngoku unwabi uyakhwaza Siphe uphi. Uthi athi ndilapha ngaphakathi. Uthi athi jonga ndiphethe iqhaka ndifuna uPlantika ndifuna ukophula ifestile. Le ndawo ndizabe ndisophula kuyo le uzawuphuma ngayo. Nyhani ke babe sebesiya ke ngoku phaa phantsi kwefestile bemxwaya ke ngoku nje bephuma ke bamxwaya bayombeka apha ngaphambi kwendlu. Then bakhawuleza bayothatha imoto engapha yenye itshomi yabo bambalekisele esibhedlele. Now i-question sisi wam, ngubani onokwenza le nto apha kuni endlini? Ngoku ndiqamba hey njengoba ndipha esibhedlele ndiyazibuza uba ngumntu otheni lo sendizonda ngolu hlobo. Caba ade andiplane uba makazondibulalela mna nabantwana bam apha ngaphakathi. Umntu ebesendimoshe ngoluphina uhlobo ade acinga ngolu hlobo. Ndithi ndisahleli phaa esibhedlele ke njengoba ndihleli ke ikhona intombazana elapha efront wabe usithi usista wam xa kukho into uzundicela umntu apha esibhedlele ucele nje ifowuni call back.
bendimkholbhekha ke ndimxela uba sisephaya esibhedlele otherwise umntana usalele, uyaqonda. Itsho ifowuni xa usisi wam uphinde wafowunela kule ntombazana bendicele ifowuni kuyo athi hayi mani wena makandoda khawume ikhona into ngoku endiyivayo, le nto ingathi inento nee-threats emsebenzini zalo awonke. Awonke ke ngunyana womyeni wam ukhuliswa ndim. Awonke ndiqonda uba okay ndizayibuza kakuhle xa ndidibene naye. Ndithi ndisahleli ke ngoku esibhedlele xa kusayo phaa ngo-7 nyhani angene awonke kum eze kum elantuka esibhedlele abe sesithi ndizothatha wena ndiyovula ikheyisi. Uhamba nobhuti ke athi head of security yasemsebenzini athi ndiyovula ikheyisi, so emapoliseni kufunwa wena. Ndithi ke mna ke okay bekufika udabawo ke womntana indodakazi yam. Ndithi hayi ke umntana ingathi ugqityiwe bese shota nje uba ngosiwa ewodini uzawusese undinceda ke umbona aphalele khona ukwenzela uba uzondixelela. Saya ke emapoliseni wayivula ke umfana ikheyisi. Without mhlambi singene kwi-details ze-cases wam ezisesemapoliseni kwangoku uyabona, uAwonke uvulela umntu ophaa emsebenzini ikheyisi okanye uAwonke kaloku caba ufumene ii-threats emsebenzini ngefowuni, uyaqonda. Qha ke andikwazi uthetha into, uyaqonda, uyothethayo mna qha into endiyifunayo kubuza uba thina senze ntoni and then why besenza ngolu hlobo bezisa umntana kabuhlungu ngolu hlobo bade bamtshisa senza ubana umntana utshile uyakhala esibhedlele uyaqaqanjelwa sidoma akho nto siyaziyo thina sibona nje uba sizotshiselwa apha endlini. uAwonke akasahlali nohlala akasahlali uhlala eSouthern Ward esiflethini. So umuzi wam noba yintoni ibidibene naye but uAwonke ahlala apha endlini but why thina senze ntoni. Kangobana ndiyafuna ukwazi kubo abo bantu benze le nto senze ntoni thina singekho nto siyaziyo. Masibulele sisi wam ngenkcazelo. I think abantu bacacelwe. Andiyazi le into xa abantu besengxakini abantu babe befuna explanation because kusengxakini ngoku uyaunderstanda but ke nale explanation ibingadingeki really but ngenxa yoba iyifosela abantu beyifuna. Masibulele mntasekhaya ngayo yonke. Enkosi.